Rocky Mountain. I was in Colorado. Yeah. That's sad. What's it? Okay, a place. I'll put soda. Uncle. You're gonna do the, you're gonna do the. Place in Minnesota. Yes. Come on. I have to think. There can be questions. Okay. Well, I don't live in Minnesota like that. I only went there like twice. Let me go break it. Pu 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 alak ma na mute lo a mute lo mi se tu kha ha. Pu Pu Alec na aw kha thang tuk. Kan siam deuh ta. A chuak kho la ma muai na zoh ma a ṭha maw? Van chuak ko kha ngah ko lai. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah a hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak. Leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Tuzaan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak lang kho ṭhan. Tuzaan ah hika hin Pupuitea nih rak kan telpi kho. Cun hlasa dingin Dimdim nih a van kan ṭhutpi khawh caah tuzaan ah Pupuite cung le Dimdim cungah lunglawmhnak kan chim kan i lawm tuk. Rak kan zohtu mizapi tuzaan ah hika hmunhma bia kan i ruah lai tikah mi tampi nih bia an theih khawh nakhnga ding ca vaurawng phei siar tuah dingin zaangfah ka van in nawl hmasa hna i kan hram thawknak ah Dimdim thlacam ka van in sawm lai i tlamtling kho lai maw? Thlacam cu na mah nih van ka chawng la ṭha men ko la. Okay. Siseh, keimah nih ka cam lai. Thla cam hna usih. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian, tuzaan tiang zong kan nunnak lam na kan hruai i tuzaan ah kan miphun dothlennak kong he pehtlai in Vaurawng tlang ah kan rak ṭhu ṭhan. Hika hmunhma ah bia kan chim kan rel dingmi vialte hna hi kan miphun luatnak caah le Kawlrampi mipi hna nih luatnak an hmuh nakhnga ding caah kan dothlennak caah thazaang le ṭhawnnak a si khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pekpiak. Kan caan na kut chungah kan in ap. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Siahcun a rak kan zohtu mizapi tulio hrawng live i thla i kan dothlennak kong he pehtlai in biachim le holhrel hi thil fawi te a si lo. Kum thum kan kal cang tikah thil sining hi tampi thlennak a nei. Nihin ni ahcun hmailei i thaizing kip tu i thil a cang dingmi le kan ca zei bantuk in dah kan miphun ca a ṭha lai timi khuaruahnak nei in biachim holhrel a hau i zei thil kan chimmi paoh hi a herh ning le thil sining nih a pek ning in chim caan zong a si cang caah mi tampi nih live hmunhma in media in miphun dothlennak kong chim le rel hi thil fawi a si ti lo. A hlan ah khan cun thazaang i peknak le thathawhnak le mah le hmuhning le sining tinhmi cio kha chim a rak si i mi zeipaoh nih chim khawh a si. Asinain thil sining fak tuk in hon i thlen tikah kanmah miphun lakkar zongah peng le tlang le hmuhning tete aa khat lomi dirhmun kan hun um tikah cu he pehtlai zong in zei thil paoh a zohzia thiam in khatlei khatlei thil sining zong theih in kan miphun dothlennak caah cuai thlai zia thiam in biachim zong kha a herh cang caah khan atu ahcun mi zei paoh hi atu bantukin live ah kan ṭhu lai i miphun dothlennak kong kan chim lai ti hi thil fawite a si lo caah khan atu bantukin Tuzaan ah pupuite kan hon a van kan ṭhutpi ṭhan tikah hin pupuite hi hika hmunhma seh Chin a dangdang media zong a seh bia a chimmi tete tampi nan theih cang i mi tampi nih nan duh. Asinain mi cheukhat caah cun soiseltu zong tampi a um nan um ve. Asa minung kan hmuh ning kan ruah ning aa khat lo i thil sining kan duh ning zong aa khat lo i amah nih thil sining le kan miphun dothlennak kong he pehtlai in a hmuh ning Hualngo CDF hruaitu pakhat dirhmun in le hika Chinland Council CNF CNA he pehtlaihnak in raldo ṭihnak sinak dirhmun in le midang tete he i hawikomhnak le i pehtlaihnak he pehtlai in a hmuh ning le thil sining zoh in hika hmunhma bia a chimmi a si caah Tuzaan zongah amah nih a ṭha timi a kan chimh rih lai, biahal duhmi tete zong kan hal rih lai. Tulio cu a khami cu a kha ti chim caan si ko, a thurmi cu a thur ti chim caan si ko. Ahohmanh pumpak kan i hua lai lo, pengtlang le bu khat le bu khat zong kan i do lai lo. Asinain zei bantuk dah kan miphun caah thil ṭha dingmi zei bantuk i kan tuah dah thil ṭha a chuah lai timi kha kan hawl cu a hau. Cucaah cun Kawl ralhrang a domi paohpaoh cu zeitik paoh ah ṭangṭi kan si. Amah balte mah le mah kan i doh a si si ahcun cucu cu ṭangṭi lo kan si tinak kha a si lai i tuzaan zongah bia tampi kan van ngai lai. Hawi hlan tiah dimdim hlasak ding ka van sawm ta lai i dimdim hlasak dimdim nih a caan a van kan pek khawh a van kan tenh piak khawh ve mi cung kan i lawm taktak. A duh le ram hla duh le lap song van sa seh law dimdim hlasak dih in pupuite biachim ding in ka van sawm lai. Hello. Pal ṭhan um te hnga maw timi hla sala. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihcim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko theo lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak kha zeitik tal pal ṭhan um te hnga maw Zang arfi thlapa vang chon zona Fak hun ka dawt ram te kha Thil ni na um bal lo sung no ram Khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan lang ṭhan lai lungrawn ah. Ngun sui le dar ṭial ṭhi ka kawl lio khuadawm a ṭian hlan cu khua caan hngak in fur ṭhan hlan lungli a leng. An pei an dang ram tiang ka vak vai sunghno ka dawt ruangah lai phun sang liam lai kai siang hrim lo. Zan arfi thlapa vang chon zawn ah lunglen ah Fa khun ka dawt ram te aw philh ni na um bal lo sung hno ram khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan. lai e caan khat khat cu ka daw kan i tong ṭhan te lai. Kan i ngai nak le dawtnak bia vialte zong kan i ruah ṭhan te hna lai ka daw. Zanṭim le khuamang tiang atu cun i mangṭha ta rih u sih. Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah lunglenak Vak khun ka dawt ramte aw philh ni na um bal lo sung no ram khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan tlang ṭhan lai lungrawn ah ni bang kan tlang ṭhan lai lungrawn ah. Hello. Ah, kan i lawm tuk. Tuzaan hi kanmah lakah hin Pu Van le Dr. Bawi hi lungleng a thiam deuh mi an si hna i anmah pahnih hi. Ah, Dim Dim na hlasak hi ah, a ngaih hi aho paoh nih an duh chin lengmang. Tuan i na sak ka nain atu na hon sa deuhdeuh na hon sa deuhdeuh i mi tampi nih na aw kan hon theih deuhdeuh kan hon theih deuhdeuh i na lasak ngaih hi aho paoh nih kan duh chin lengmang i hihi din thiam lo zan fa tein Chinland Club Chinlung Media i na sak chel Thantlang i na sak chel kanmah Vaurawng in na sak chel ka dangdang tete zongah khati khan tu hi kanmah nak zong in na tha ba deuh cang lai kan i lawm taktak mi tampi nih na aw ngaih an duh chin lengmang i Pathian nih in hmang chin seh ram le miphun ca na tuah khawhmi cungah hin Bawipa nih in chap chin lengmang ko seh ti kha na ca ka saduhthah ka van chim ta. Siseh cuti a si ahcun hika hin caan kan van peh lai i Pupuite atu bantuk i vau atu na cu khualtlawng ding na si ka theih. I asinain emergency in kan van in herh tuk tikah kan van in auhmi na si. Mi tampi nih nangmah hi live ṭhut duh i biachim duh tukmi zong ah hin an in ruah men lai. Nan ka kha mizapi nih nan rak theih dingmi kha ka duh ngaite. Aa manh lo le a huam lo zong ah hin kan hnek mi kha a si. Hi kha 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 na khua na kan van hnek tawnmi kha si caah khan tuzaan zong hi khualtlawng ding a si nain kha zei si hmanh si le biahal ding tete zong kan van in neih i bia na bia van ngaih van theih kan duh caah rak kan ṭhutpi ko kan ti i van kan ṭhutpi mi si. Biahal ding tu ko cu hnu deuh a si lai caah khan tu lio kan boruak nangmah nih chim awk a ṭha in na ruahmi mipi sinah van kan chim ta law cu hnu ahcun halnak tete zong kan van in tuah te lai. Kan i lawm tuk Pupuite. Ale kan lungawi. Vauruang Vauruang a zomi mipi hmuahhmuah hi nai sin cibai ka lo buk. Cun hmaisa bik ah ka rel duhmi sawn cu kum thum sung Nitin cat loin ram le miphun hrangah nanmah nan umnak ram cio ah hnaṭuan nei ṭheh nan si. Ram le miphun hrangah vauruang in kum thum sung cawl riai loin ram le miphun hrangah hna nan ṭuannak kan zoh le Mi menmen hrang i tlin thei ding thil a si lo kum thum sung. Na ṭuan nei cio nan si, ram le miphun hrangah nan pekawknak kha ka zoh tikah ka lung a awi i nan nanmah kha Mizo ṭawng in cu fak lo nan ngah lo cun cu vekin a yi paw a ṭul caan i in ra sawm ah nanmah hmanh nih pelh re loin nitin Hitin nan tlang au i hi ṭawhlan i hi revolution hrang hi ṭhalpau dothlennak hrangah nan pek awknak ka zoh le a ka man i ka dam sung cu bawm ve dingah bawm ve tengteng ṭul ti kha ka thinlung ah a um cia. Aman rawl ei ṭhe khual tlawng ding ka tuah rero lai si. Nan a yi paw in to piu nan ti tikah e si. Kei ka fe nak ding cu zan lam ah ka fe le tla poi lo tiin ka rak topi. Cun Hmaisa bik ah thil dangdang rel rero thil dangdang thil dang ka rel hlan ah tui kan fehpi rero mi operation hi a settuai phone line a har zet ruangah update hi chiatchin chiatchin tu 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 ti a um thei ci lo. Khakha mipi lam nih nan ngaithiam lo thei. Nain pakhat ka rel duhmi cu nunnak thapi nunnak thapi operation fe kan si ti kha mipi nih in hngilhsak hlah u la ka duh. Cun a tetsaingtu bik kanmah nakin mipi nih nan thei cak sawn a mak tla ka ti nasa. Lungta ah an kap awk a thaizing lawngah fung ka ngah. An kap aw ve tein social media ah a lang chih. A thungai maw thungai lo maw ti kha ka ruat rero i a thaizing ah lawng ah lungtak ah ṭhiṭui hmuh kan nei. Cu vek kha vek kan poimawh ti kha ka hnen ah a ra lawng. Ya ti le tlangpar an kai i fung in sen lawng ah ka hnen ah fung a ngah. Tu tla man ni sun ah nakzang ah an kap awk ti si. Online par ah cu ka hmu rero zau social media ah cu. Nan official in kei ka hnen ah yang thu man a thleng hrih lo. I khami thu kan thei tukmi nih hi kan operation hi a ṭhi khai ban ti kha mipi nih in thei sak u la ka duh nasa zaangfah tla ka lo dil. Zaangfah tla ka lo dil hai. Ya ti le kan ralkap pawl nunnak thawn kan thapi kan thil tuahmi si tikah social media i tarin a suak cak nan ṭang tuk ruang i tarin a suakmi nih kha kanmah ah poi tampi a thleng thei. Zaangfah tein thu thei hmaisa duh, thu post hmaisa duhnak thinlung te kha mal tein sumsak hrih u la ka duh nasa. Ya ti le kan ralkap pawl dinhmun a him lo thei. Cun mak ka ti zet, kan ralkap pawl kha fung kan ting ṭheh. Corporal tiang in fung kan ting. A femi fung kan lak ṭheh. Asinain a tarin ṭi ṭi cia cia zet zet in hi a rak suak ringring. Malte nan ṭannak le in ṭan tukmi kha thinsup deuh ding in hi nai sin zaangfah ka lo dil hai. Tutla nak zaang ka pok ti si. Nain official in zianghman kei cu ka thei hrih lo. Ti te kha ka hei sim hmaisa duh i. Cun a pathumnak ah kum thum sung a si thlang hi ṭawlhlang i kan fehnak kum thum sung a si thlang. Min Aung Hlaing nih aana ting hmun kip ah duhlonak kan langhter i sanda kan piah, kan au. Ralthuam nei lomi Kawl ralhrang pawl nih an kap that vivo ruangah a au i au in cu iangtik hmanh in an ṭum nawn lo ding ti kha iangtik hmanh in mipi hnen ah thuneihnak an pek sal lo ding ti kha a fiang ruangah mino tampi thinlung thianghlim zetin thinlung thiang tein lenne kainlan sin kan thlun kan ra hramlak kan lut thlang hramlak kan lut i a ngah dan dan in yattu tin dan tete kan kai i a chi khan A chikhan sit tin nan a chikhan sit ping ya man di kai man loin yattu tin nan tete kan kai i CR tin nan tete kan kai i kan neimi kan ngahmi kan neisun tete Kawl dan takin cu mi cu mawng piat ta lungthu na lungthu elbun Lai meithal pawl in hi Min Aung Hlaing hi kan rak do thawk. Tu ni tiang kum thum tiang in Kawlram pumpi le kan Chinram pumpi ah tampi kan mino tete anagat ṭha tak neimi kan mino tete nih nunnak an liam. Nunnak an pek. Tu dinhmun ah Chin pyine i Kuzeya khainung kha mipi nih kan uk kan ti le a sual nawn lo ding. Ya ti le Mindat Matupi Thlantlang Halkha Falam Tedim Tonzang Cikha tla tu cu an tlan chuak zo. Khalawng a tang thlang tikah Chinland sung Chinram sungah Kawl ralkap nih a ukmi hi ekah pahra te a kim pei maw? A tam bik ah ekah 20 an uk ti sehla a sual nawn lo ding. Cu lo hmuahhmuah mipi nih kan uk ṭheh thlang. A tuan ah ka rel vekin mino, mithiam, cathiam, mifim kan ṭhangthar mino pawl nih an rak thawk i hi revolution hi ṭawlai i hi can a fe thlang. Cunaah ka rel duh bikmi a poimaw bikmi cu khana lai ah lungrual zetin kan domi kan thei, kan uṭi chat kan thei. Bungyantu pakhat kan nei. Kan bungyantu, kan zatei kan ral Min Aung Hlaing le Kawl ralhrang a mit piat a mit piat a zung capi phawi i hlon kan tum cio. A zung capi kan phawi thei lo i ngi hnai ngi maw sabuai par i thurel maw si le cu kan dam sungah hi Kawl ralkap Kawl ralhrang nih hi Kawlram nei ngai i ah thuneinak a nei vivo thotho ding ruangah a zung capi phawi a ṭul. Hngih hnai in a nga lo, sabuai par i rel in a nga lo. A mit piat rori kan do a ṭul. Khami thinlung vek tein kha fe vivo in tuni tu tik cu ah kan policy a bang awk lo. Kan fe dan kan lansin a bang awk lo kan ti le hman. Kan ral kan bungyantu kan uṭi chat kan target kha hmunkhat ṭhe si ko. Lungrual tein kan do thei lo maw? Lungrual tein kan do thei lo maw? Cun ṭhangthar mino pawl thinlung thiang te i kan ram kan miphun kanmah zalennak ding hrangah a dotu pawl kha dinhmun ṭha tikah kan nei ngai i tama kan upa pawl kan politician pawl nih yang ruangah lancawng uṭi chat an lancawng kha a yong kan susak yang ruangah a yong kan susak. Miphun pakhat le pakhat huatonak dingin ziang ruangah hitin kan tuah. Hihi Kawl ralhrang le Min Aung Hlaing Kawl cozah nih a duhmi thang ah kan lut si lo maw ti hi ka ruat tam nasa thlang. Min Aung Hlaing nih a tuikhuaimi inn ṭhen duh ruang i tatshu kan ti pei cu hemthlak khami ah kan lut ṭhe thlang si lo maw? Kan nezik te thlang a tuan i lungrual zet i kan rak do vek kha kan kir sal thei lo maw? Lungrual zetin kan kir sal i kan do sal le kan Chinland sungah rei a ṭul nawn lo. Cun a zo paohpaoh Chin miphun a simi paohpaoh nih kan thinlung ah rel suak lo hmanh sehla a tang ciami Upper Chindwin khalam kan tinzawn sal thei thlang ding. Yang kan tuah le tla kan Chinland hrangah kan Chin miphun hrangah a si lo maw? Ti te kha zo paohpaoh nih hei ruat sal sehla. Kan ral pakhat a bang awk. Kawlram Kawlram Naingai i sin hi Kawl ralhrang hi a zung capi phawi kan duh cio. Phawi kan duh cio. Kan Chin ram zalennak ding kan duh cio. Kan domi ral hmun khat. Yang ruangah za ah za kan hlawhtling zik thlang i kan duh nawn lo. Ruat sal sela, zo paohpaoh nih ruat sal sela. Kawl ralhrang Min Aung Hlaing i thang a kammi ah kan lut bang ka ti zet. Khua kan ruat sal pei u. Kan neh zik thlang. Kan tha dor ding si lo. Kan neh zik thlang. Kan neh zik thlang ruangah hi a hram kan rak thok i mino cathiam pawl mifim taktak hmiawlin chiat tampi nei cia pawl nih an rak hram thok vekin kha kan ral pakhat kha neh dingin kan dotlang pei u tiin hi nain sawmnak ka lo nei hai a zo paohpaoh tla ka lo sawm hai. Cun ka hei bet hri ding. Tu ah tuzan tuzing kan tomi Standard Army hrang kan to. Standard Army hrang ah cu theitawk i poisa hawl a ṭul. Cun ah ka ruat rero mi a um. Nifatin te ramdang i a ummi, ram thumnak i a ummi nifatin te cawl lo i an hnaṭuannak nifatin te an ṭuannak ihsin thawhkhawm lawnglawng in maw hna kan ṭuan ding. Khrihfabu pawl hnen ihsin kan dilnak lawng in maw hi ram hi luat ding in hna kan ṭuan tum. Ram sungah tampi kan um ve. Kan nih Chinram cu kan vanṭha. Tuni tiang ah rel ding in cu Thlantlang khuapi le a khua i a rammi cu Thlantlang khuapi pakhat lawng si. Cu lo khuate cu a khua pumpi i a rammi hi a tam lo nasa. A tam lo nasa. Kan hna kan ṭuan thei cio. Kan ei hawlnak kan fehpi thei cio. Ram sungah milian tampi kan um. Ramsung kan milian pawl tla caang suak ve thlang uh, fe suak ve thlang uh. Mah sipuai i siat ding kan ti ruang i hnaphet khua Kawl ralhrang tla bawm, mipi ramlam tla bawm ti vekin kha cu hi tawlai hi a rei vivo ding, a rei vivo ding le a vivo le a tuartu ding cu kan mipi thotho a si. Curuangah theitawp kan suah cio pei u. Standard Army dingin CNA kan ralkap iang tluk in an tam thlang. Tu i training kai lai khimi zat nitin rawl ei ding yik kha. Khami pawl hruk ding uniform Standard Army thawn a kaih ngi dingmi ralthuam le uniform equipment yangkim khami hrangah kan theitawk kan suah a ṭul. Hi training an ṭheh le a kai ding i ngak lai minung yangzat si um lai. A thawng thawng in an ummi ralkap hrangah ralkap tiah meithal le ziandawng cerek equipment lawng in a nga lo. Mi za hrawng thlak tin kan eimi, kan rawl ei dinmi tiangin ralkap nih a kengtelmi minung an si ve. Uniform le meithal le equipment lawng in a nga lo, minung an si ve. Mi minung nih nitin kan poimawhmi satpia hanawhnak hasi ti vek tiang le kuak an fawmmi tiangin kha pawl hmuahhmuah in kha mi thong tampi ralkap CNA nih nikhat nikhat i a cemmi poisa kha kan thei a ṭul. Kan thei vekin kha ka thei tawk i kan thawh a ṭul ve ti kha hi nai sin ka hei sim tel duh. Khakha a voikhatnak hrangah siseh ka lungawi. Kan i lawm tuk. Puite. Uh, na biachim ngeih hi an nuam man a hlai. Si, tuzaan ah na chimmi ngaih tikah Ngaih a nuam taktak. Zei bantuk dirhmun kan si hmanh ah miphun pakhat cu miphun pakhat kan sinak in lungsau thinfual tein kan ral pakhat dohnak ding ca hmunkhat te ah ṭang ko usih ti kha kan pu le a kan ṭhithruaitu hna nih nan hmurka i a hon chuah lengmang mi nih hin ramleng ah a ummi mipi sawhsawh mi tampi thinlung a vaivuanmi zong hi tampi thazaang a kan pek ṭhan i fianhnak zong tampi a van kan pek ṭhan i tuzaan ah na hon chimmi hi a ṭha taktak. Hi kan miphun dothlennak hi atu cu na chim na cha khan online hrawnghrang media hrawnghrang le ramleng hrawng hi khi a ṭawn bak hin kan i ṭawn le kha pawl aa ṭawnmi pawl kha a holh tukmi pawl khi rian ngaingai a ṭuanmi zong kan um lo. Khoika hmunhma khi zeipi pa ngaingai a simi khi kan um hrimhrim lo. I chiatnak zong tampi a tuah kho lomi kan si taktak ti lo ahcun hi online hrawnghrang i a aumi kanmah pawl cio dirhmun in chiatnak zong a tuah kho lo ṭhatlonak zong tampi chuahpi kho lomi ṭhatnak zong a tuah kho lem lomi kan si. I kha bantuk minung kha atu i online hrawnghrang i pakhat le pakhat aa si le aa hriami, aa soi aa selmi kha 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 kan si deuh ko caah khan atu ahcun mipi an fim tuk cang i mipi nih tampi an i fiang cang i online i biatak te i midang chiatkhatnak le soiselnak le i huatnak bia ca a ṭial tukmi a chim tukmi paoh kha mipi lungfim nih an kan rem lo chin lengmang ko i atu bantukin lungsau in kan pale nih zei bantuk dirhmun kan si hmanh ah minung hi chungkhar zong i sik phung si i ṭhen phung zong nu le va zong duh tuk i a ummi hmanh kha kan i ṭhen ko i cun Khrihfabu zong hi tampi aa ṭhenmi kan si ko i zumhnak pakhat a simi hmanh kha atu bantukin ram chungah krawng ah pengtlang tete le hmuhning policy aa dannak ruang tete ah hriamtlai bu lung aa khah lomi van i ṭhennak tete a ummi zong hi hi zong hi duhsah in thil a ṭha kho dingmi a nemnak in le dawtnak in kalpi ahcun zeipaoh kha aa rem chin lengmang dingmi kha a si ko kha ti kha mi tampi nih ruahchannak kan nei. Kan miphun lakah lungrualnak a um ṭhan te ko lai. I khahnak kan nei ko timi kha hopo nih kan neihmi kha a si. Tuzaan na biachim ngaih cu a nuam khun, a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Siseh-law biahalnak tete zong kha kan van tuah ṭhan lai i dim dim hi a ṭhut vek vek ahcun anih hi cu nolh ter pah lengmang hau i hla hi a aw ngeih hi nuam ve tuk caah khan dim dim nangmah nih hla van kan sak piak ṭhan law cucun biahal dingmi tete kha kan mah lei kam tete zong kha rak i tim tuah pah usih le te. Hello, ka lawm. Duh tlonlennak tlang timi hla sala. Lai lungrawn khua ṭhikhat sempi le khup ṭhirual sinah bau riangmang cang ka ngai riangmang ko cang lai rawl damte tonnak um seh kan cung Pathian thawngin Tu tlanlennak tlang le nelrawn hna cu lungthin le mitthlam ah an cuang. Par dawh phuntling le meithang nih dawhter hna lai. Run in tam sifah tuar har hi maw thei lo khua chin tluang thuk ram dang ah an ser ngun hlei kawl ruangah maw. Na na music a rawk rua eh. Keimah line ma si nangmah line dek. A rawk ko maw? Cungte. A rawk. Na music van rem ta lo dim di. Na music van rem ta. Na sak lio pi ah khan buk tiah pit cu. Sorry. Oh, maka hopeless ko ni. Okay. No, na khan ko. Van van thok than ko. A tha deuh. Tuzan ka song system a tluang sasai lo le ka van remh pah cu mah ruangah khan tlamtling lo le rak rat thiam u law. Lai lungrawn khua ṭhikhat sempi le khup ṭhirual sinah vau riangmang cang ka ngai riangmang ko cang lai rawn tamti tonnak um seh kan cung Pathian thawngin. Tu tlonlennak tlang le nelrawn hna cu lungthin le mitthlam ah an cuang. Par dawh phuntling le meithang nih dawhter hna lai. Run inn tang si fa tuar har hi maw thei lo khua chin tluang thuk ram dang ah an ser ngun hlei kawl ruangah maw hi tluk sifah le leng tuar in kei ka rung van. Tu tlonlennak tlang le nelrawn hna cu lungthin le mitthlam ah an cuang. Par dawh phuntling le meithang nih dawhter hna lai. Khua caan rel than kong fiak faiva ni rung on hna rep lo chawl buk tangin inghil tin tling me rem thiam lo on ti hlah zai thiam te lungle na zual tuk ah Tu tlonlennak tlang le nelrawn hna cu lungthin le mitthlam ah an cuang. Par dawh phuntling le meithang nih dawhter hna lai. Hello. Kan i lawm tuk. Dim dim. Ah, Pu Thawng le Pu Cung te nanmah lei kha caan ka van in pek pah hna lai i biahal dingmi tete atu a bik in tuzaan hi kan hon hal deuh ding bik ding ah ka duhmi cu ZRA kong kha a si ko. ZRA le atu lio dirhmun kan ralkap i kahnak kong tete le kan dirhmun tete zong kha fiang deuh in mipi sinah hi online hrawnghrang i kan theihmi kha cu a fiangmi zong um lai fiang lomi zong um lai i a dih ka in ZRA hi cu Kawl ralhrang bak ah khan hopo nih kan ruahmi kha si kan theih cia a hlanpi tein kan rak ruah cangmi hna kha an si caah khan tu lio ah kan dirhmun ZRA he kan dirhmun kong te siseh cucun nan siherhmi te zong kha zalong tein van halnak kha siseh law Pu Thawng nangmah seh ka van in sawm hmasa la. Siseh ngoi ka lawm. Vei siseh ZRA kong kha Pu Cung te lei ka van hoih la le pakhat Pu Pui te van hal ka van i duhmi cu atu lio kan dirhmun ah khatalei ah ralhrang kan do kan ti ah chet tiah green a rak petu hna kan um salam. Ralhrang lei ah cucun cucun si vei ah an hong e cun an kah hna lai hei ti bantuk nawn nan khin green a petu hna kha va um hna selaw kan van dawhter. Cucu hoih hna cu kan van dawhter le tu ka van hal duh deuhmi cu lung ai rual lo ne nu in tu lio hin khua kan sa hi pinah kan van i rual kho te la maw ka thei lo. Le atu kan dirhmun bakin nang cu CNA zongah caan saupi um in si pinah tu hika CDF ah hruaitu a lu bik pakhat na dirhmun in Chinland Council ralkap ti ko sih CNA le vei ah ṭangrual kan ti la mu CNA le ṭangrual Chinland Council ralkap tu si law hi hi nanmah hi hriamtling tein mipi nih in ṭhoh-panh kho hna usih law Chinram laknak dingah kan za ko tiah na hmuh maw? Zeidah law atu ah hin cun bia khi fiang deuh fiang deuh in chim hau cang lo mu. A pikpok khi cu kha bang i kha tam tuk tikah hi hi ralṭha nawn in nangmah nih zei kan ti la van chim awk a ṭha hnga dek maw? Te kha van hal ta duak hmasa la zidang vialte hlan ah. Oh, a sim ning thil pakhat hi na thusunmi ka rel hlan ah keimah hi CNF member ka si. Ka si lawng si lo, CC member tla ka si. A ṭulnak ruangah CDF Hualngo ram ka hruaimi si. Khami te kha an fiang lo ṭheo i tuzan ah kha kha kai sim ta ding i CNF member ka si. A ṭulnak ruangah CDF Hualngo ka hruaimi si. CDF Hualngo ram i political win lam ah thu ka nei lo. HPO nih thu an nei. Kei nih cu ralkap ṭha tak ka dinpi tummi kha khami kha a dik ah si. Cun tu na relmi Chinland Council i a telmi ralkap pawl lawng tein hi Chinram hi kan lak thei. Kan lak thei tuk. Lak thei ding in tla ralkap thazaang nih tla a daih. Kan hriamnam nih tla a daih. Khakha fiang tein ka sim thei. Fiang tein ka sim thei. I Chinland Council i a telmi lawng ralkap nih Chinram pumpi kan lak thei. Lak thei ding in tla ralkap thazaang kan nei. Hriamhrei kan hriamnam nih tla a daih. Pakhat kei rel ding. KKG tayin pasarih an um. Tayin pakhat ah mi 150 hrawng an si. KKG in a CDF Hakha 600 leng an si cia. CNA thazaang Chinland Council i a telmi ah mi za kim lo cu malte lawng kan um. CNA thazaang thawn Chinland sungah Kawl ralhrang hi an zate ah 2500 nakin a tam lo. 2500 nakin a tam lo. Cun tu hnu i sisi kan tuah rengreng ah tu cu main point khuapi i Tayin le ama khan sakhan pawl si tikah tu hlan vek i hlettapiat nazi cumi zah sungah kan ting ding ti thinlung kan pu lo. Khua pakhat le sakhan pakhat kan kap le a tul le zarh khat sung, a tul le zarh hnih sung, a tul le thla khat tla kan rei ding ti thinlung in kan feh cia. Kan feh cia. Ziang ruangah thlantlang nan ting lo, thlantlang nan kap lo, thlantlang khi a za ten kan ting nga zik te zo nan hmun thum lawng a tang TBC, Biakinn Thuai, NLD zung le pakhat kha kan duh tamra Henry Van Ṭhio inn thuai i ummi pawl khami lawng a tang zo hnu ah tu tiang yang lo tawa kong hrawng kan sung sung ruangah tu dinhmun a thleng salmi si. Tu ah cu thlantlang i a ummi ṭayin pahra khi nor ngaingai sela an suk ding i Hakha an pong ṭheh ding khiti in a khuai khi a poimaw sawn. Khoi hmanh ah sitku feh thei lo i ṭat ti an um i cang thei lo i an um kha a poimaw sawn thlang. Ral rengreng cu inn ah kan khuai ṭhuk thei paoh le kan hrangah tasi kan ngah. Chinland Council i ummi ralkap paohpaoh nih kan neh thei. Kan neh thei. Kan ngam tuk. Kan ting thei. Khatin kha na thusunmi kha a fiang thei pei maw? Mm, kai lawm kai lawm uite a fiang a fiang kuchung te nang van pe ve kai lawm tuk. Eh, siseh, pupuite an van i hmu ṭhan hna lai kan i lawm. Uh, amah belte cu ramtang um kan ti tu hi mei ah nai cawk deuh a hau men lai. Na a der deuh mi na lo pah tu hi thau deuh nai cawk hau lai dah tu hi. Um, keimah van in hal ka kei ka biahal ṭheo hi cu ngakchia biahal bantuk khan ka hei hal ko lai i atu kan dirhmun hi atu operation kong pawl zong cu zeimawzat zong cu uh, ramleng zong nih cun van theih cio lengmang kan si tikah atu kan dirhmun zoh tikah hin kan miphun hi lung ai rual lo ngai dirhmun bantukin kan um. Tutan kan raldohnak zong ahcun lungrual lo ngai bantukin uh, pengtlang kip kan um ve cio tikah hihi nangmah na ruah ning ah kan Chinland cozah nih hin uh, lungrual tein kar kan hlan khawhnak ding ah hin lam a kawl kho ding salai maw? Kan pu le pawl nih hin lam nan kan kawl piak kho lai maw? Asiloah uh, atu bantuk tete i ralhrang kan dohnak ding i tuan deuh kan chim cang bantuk khan uh, mah ṭang ka huih lawng in selfish ngai i mah peng le tlang ca lawng i khua a sami kan si tikah aw ka van in hal duhmi cu mah cucu lungrual tein hruai awk ṭha kan si maw timi pakhat a pahnihnak ah kan si lo ah teh atu bantuk i pengtlang huap bantuk le mah myone hrawnghrang tiang lawng bantuk i fak tuk i a ṭang i uh, Chinland Council pi Chinland Government pi siseh CNF CNA zong do bantuk i kan um lengmang mi pawl hi teh hi pawl hi a ngai te kan ti si ahcun ramleng zong hi uh, Chinland Government supporter tampi kan um. Zaran cu kan support dih ko. CNF CNA zong kha zaran a tam upi nih kan support mi si ko. Asinain atu bantuk kong tete ah minung cio kan si caah ral i tu kho cang seh ti kan duh tuk cio. Atu bantuk i operation va kal zong ah khan i phomh cang seh kan miphun kan tuar tuk ve cang tikah rianrang in Kawl ralhrang hi i tei cang seh ti bantuk kan duh cio lio ah kanmah le kanmah kan i kham lengmang bantuk i kan mioh nih a ra hlah u ti bantuk lengmang pawl mipi nih kan theih fawn tuk tikah khan mipi cheukhat caah cun a ṭang vemi caah cun tha chia ngai i a cheukhat cu phaisa thawh te hna hmanh zong hi a lung a dongmi tampi an um cang tikah kei ka tuakmi cu lungsau maw a ṭha asiloah a herh ahcun a herh ning in ral doh pei si cu kan i doh ve a hau ko ti bantuk kha a ruatmi tampi zong um cio si cang caah khan atu kan chim bantuk cun supporter vialte thinlung put zong hi a zawt ve lonak dingah tha thawh ve nak dingah thil hi a herh ahcun a herh ning in rianṭuan hi a za pah cang ko lo maw hi zawn te ah hin siyung hi nan tuah khawh vek vek lo ah teh zeiti tal in lam nan kal kho lai maw a herh ning in kan doh law law a hau ko ti bantuk kha kha pahnih zawn te kha nangmah nih zeitin dah na hmuh cu ti lo ahcun ramleng supporter vialte tu hi kan thi dai ngai a ruang cu kan in ruah ning hna bantukin uh, operation nan kal tikah duh ning in nan cawl tuk lo tikah kha kha zapi ca thachiat ngai si ve caah khan kha zawn te kha kan pu le pawl nih hin fak deuh in nan ruah thiam ve cu hau rua an nan mah an sport an sport tu hna pawl kan caah atu bantuk thil tete i lungsau tuk in an i lak lengmang mi kha minung ruahnak ai dan cio caah khan uh, supporter cheukhat cu kan lung a sau thu cawk ve cio ti lo lungdongh lei kam i ai lami zong tampi kan um cang caah khan cu pahnih zawn te cu lungrual ngai in kar nan kan hlanpi kho lai maw kan Chin miphun dihlak asiloah kan hlan khawh vek vek lo ah atu ah Chinland cozah nih a neihmi ralkap vialte fonh in sitcawng atu bantuk operation hi biatak tein nam thuahmah lawlaw ding ti bantuk hi nangmah na ruahnak zeidah a lawh ti kha ka van in hal duhmi si tampi kai lawm. Mi khun ṭha zat si. Hmaisa bik ah ka rel duhmi cu kan pu le pawl hi an khuaruah a sau zet. Thil tampi an ruat a si ti kha mipi nih kan theih a ṭul. Iang ruangah tile iang paohpaoh hi tamai ah a tangci dingmi thil si. Cun a tuan lo ah kan rel cia zo. Tu ah do ding i kan fehmi hi Kawl ralhrang si kan do tum. Zohhmanh a ram i ummi anmah hriamtlai pawl do dingin kan feh lo. Kawl cozah Kawl ralhrang do dingin kan feh. Cun kan do tumnak hi Kawl ralkap nih a ṭhingchungnak lawng si kan do tum. Kan do i kan va feh tikah kan va donak dingah Yangkim ukchuk dingin domi kan si lo. Kawl ralkap kha neh dingin kan do ding i a ukchuk yi le thil dang cu a ram neitu nih an co ko ding. Thuṭhimnak ah ri le ṭio kan kap kan do kan neh. CNM nih ukchuk yi an lak lo pi. Kanmah CDF Hualngo ram HPO nih si ukchuk yi fehpi. Cu vekin Rezua ah ukchuk yi CNM nih a lak lo. Lailenpi ah a lak lo. Taingen kan lak Sizang ram ah khaikam lawng a tang thlang kali khaikam. Ukchuk yi CNM nih a lak lo. Cu vekin Bungzung lam ah CNM nih ukchuk yi a lak lo pi. Khoi hmanh ah CNM nih ukchuk yi a lak lo. Khakha mipi nih kan fiang a ṭul. Cun pakhat le ah ra hlah u kan ram sungah do kan siang lo an ti ringring le tla ral kan neh duh le cu kan do thotho a ṭul. Kha cu a tik cu a caan a thleng le ding ko ina khakha cu mipi nih kan theih a ṭul. Cun pakhat le lungrual lo zetmi kan bang keimah thawn a tetsaimi kanmah lam a nautawng caw sisin i sitcawng ah kan rel tam lo tu cu rel lo a ngah nawn lo. A telmi CNF a tel, kannih kan tel, KKG a tel, CDF Tonzang a tel, Tedim PDA a tel, CDF Zangiat ram a tel, CDF Matupi a tel, CDF Ashuchin an tel, YDF Yaw an tel. Ralkap a phuai tampi kan tel. CNA hming in a fe ruangah lungrual lo zet kan bang. Hi na lam sit cawng sawn cu ka thei lo. Khami ah teh zo zo an tel ti kha mipi nih kan ruat tel a ṭul. Kan ruat tel a ṭul. Tu ah kanmah sit cawng sawn ah ka rel kim lomi a um thei men. CNA a tel, kannih kan tel, KKG a tel, CDF Tonzang a tel, Tedim PDA a tel, CDF Zangiat ram a tel, CDF Matupi an tel, CDM Siyin Sizang an tel, Ashu, CDF Ashu an tel, YDF kan tel. Khat tluk i lungrualmi ṭatpawng su kan si. Khakha mipi nih nan thei a ṭul. Cun yang ruangah kan peng kan tlang ra do hlah u timi cu Kawl ralkap i tactic Kawl ralkap thang ah kan lut. Yang popo ah Kawl ralkap nih thuṭhimnak ah Kalaymyo sakhan pakhat khat PDF pawl nih an va kap le a sai lo zetin khuasung ah lennaci a kap ciammam ṭheo mipi hliam dingin mipi le a dotu kha khua aw dingin a tuah. Khakha kum 70 leng Kawl ralkap nih a rak tuah dan si. Cuvekin kan Chin ram ah Thlantlang Thlantlang a kang ṭheh mipi an thin na ko ding. Mah inn le lo kang siat cu zo paoh nih kan siang lo. Aman ten te le a kaptu kap loin khuasung meisa kang ding in an tuah. Khakha Thlantlang mipi le CNF CNA mipi ralkap kha hua aw ding in a tuahmi si. Cuvekin kan nih ri le ṭio inn kap hnu hnu cu ṭio le ri a kang ding. Khuasung kang ding in lenecin kan kap ding ti si. A khoi paohpaoh ah khami kha si. Khakha a dotu le mipi hua aw ding i tuikhuainak si. Hem thlaknak si. Khami tikah yang kan tuah. Khuasung kang man lo ding in yang tin sisingi kan tuah. Yang tin biuha kan suai. Khuasung kang man lo ding in. Vanzam dih a rak yang lo le tla yang tin kan kham ding ti kha a poimawh sawn. Khami kan phang ringring ci le cu sual luat mu um loin nehnak a thleng thei lo. Biuha sanit tacian kan suai. Tunai te lungtak ah kan kap awk. ZRA thawn thu lai in kan rel ding. ZRA cu Kawl ralkap thawn ṭangtlang an chor. Lungtak ah kan kap ruangah a zan ah lungtak ah bom pahnih a thlak cih vanzam nih. ZRA thu la kha tampi rel rero a ṭul nawn maw? Lichawng pikku dil theitu an si zo si nan theithiam ko ding. Lichawng pikku vanzam hmanh a ko theimi cu Kawl ralhrang thawn an ṭangtlang ṭangtlang lo kha rel rero a ṭul nawn lo. Cu vekin hi hlan ah U Ne Win chan Myanmar Socialist Lansin Party chan i sin mipi kha tarin a mawng chia kan tuar. Caah le anmah Myanmar Socialist Lansin Party nih a phianhmi, a re a suahmi ca le thuhla lawng kan thei tikah Tayinda le Nekain pawl hmuahhmuah kha anmah nih kan thluak an iang lo vekin kan thluak in sawpsak vek rori in kha misual tuk le a cian phet tong cian tu ti hmu in kan hmu. Thongkhat zakua 88 shizashit ayi khin a cang ruangah hram lakah kan lut. Kawl ralhrang do dingin khami tikah yang si kan va tong. Tayinta dita Tayinta hmun ah Kawl ralkap pawl nih yang tin an tuah. Khuasung an luh hlan ah khuasung ah lenetci in an kap hmaisa. Ral um um lo ti um lo. An kap chih. Khuasung an lut mipa tlangval fala hmu paohpaoh an kai khakha tapung an si mai. An si maw si lo maw tapung ah tarin ah a rak suak mai khua an khang. Khavek pawl hmuahhmuah i an tuahmi kha kan thei lo. Tayinda le Nekain pawl kha misual zet in kan hmu. Kawl miphun hrimhrim nih tla cu tu tum tu nui u taw hlan yi lawng ah Kawl ralkap an ṭuan dan hi a tak in an tuar. Kawlram sungah yang ruangah khua an khang vivo. Anmah Kawl le Kawl yang ruangah an that vivo. Kha vek kha a tak in an tong. Kha kha mipi le mipi le mipi ralkap karlak ah hua awnak thleng ding i an thil tuahmi si. Kha kha kan Chin miphun nih tla fiang tak i kan theih a ṭul. Fiang zet i kan theih a ṭul. Cun himi hi kan fiang paoh le lungrualnak kha a ol vivo ding. Cun lungrual lungrual lo vekin a langmi kha mitui ka relmi tu kanmah sitcawng i a telmi pawl ihsin khan nan theithiam ko ding. A lungrual lo tu cu mi yangzah lawng si um. Za ah 85 lungrual le cu lungrual tak si zo ko lo maw? Khami ruangah kha mipi kha tha dor ding a um lo. Thisen dai ding a um lo. Kan theitawk kan suah ding. Hmai kan fe vivo ding. Iang ruangah ti le tu le tu ka rel ṭheumi do loin neh dan a um maw? Do loin neh dan a um le cu do loin neh dan a um maw? Hi Kawl ralhrang kha a zung cawp i phawi thei ding in do loin neh dan a um maw? A um le cu a theimi nih sim u. Nain hi Kawlram nei ngai i sin Kawl ralkap hi a zung cawp i sin a suak a ṭul. Khatin neh dan a theitu an um le cu kan zaten kan lo thlun ning ka tinak cu khakha si. Do a ṭul. Do lo i kan tivi kan do kan duh lo le a rei vivo ding kanmah khua kanmah innsang kanmah chungkua ṭhatnak ding lawng le harsatnak tong lo ding lawng kan ruat si le kan ram mipi kumkhua in Kawl cozah Kawl ralhrang tangah kan um ringring ding ti kha ka rel ṭheumi si. Khatin kha a fiang ko lo pei maw? A ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. Uh, pakhat te van chap ta ning law, chap ti tikah atu kan dirhmun zoh tikah hin uh, Standard Army kan aupi lengmang tikah hi kong kun a chim pah ko nain van peh chap lo ti ka duhmi cu atu ah uh, kan dirhmun zoh tikah hin kan hnulei keimah zong nih ka chim cang mi uh, mupi bantukin atu i kan Chinland government nih a neihmi kan ralkap hi Standard Army tiang ngaingai i kan ti khawh lo chung a si ahcun mupi bangin cungsang i a zuan taktak khawh lo ahcun atu ah CDF khoika zawn khoika zawn pengtlang tete a ṭanhmi zeimawzat nih duh paoh i soisel ve le khattelei kam ah paoh in zei kan ti la mupi zong cu tangniam tuk a zuan ahcun zeimaw va va fa tete le va chia hru tete zong nih cun hatchet an tio ve ko bantuk kha atu kan dirhmun a lo cang rua tiah ka ruah. I sangpi lawlaw i zuan ah khan cun ha bantuk vate kha an zuang kho ti lo ti si. An oxygen nih a phan ti lo ti si. Cu ve bantuk cun atu hi standard army hi zeitluk in dah nangmah na hmuh ning ah a biapit. Kan Chinland ralkap hi biatak te i cungsang in an zuan khawhnak ding ah kan mipi zong nih hin zeitluk in dah ṭan a hau. Atu bantuk hin maw a kenkip lo ah hin phaisa hi thawh lulh i i ṭhenṭhek lulh i kan um a ṭhat lai si lo ah standard army ca lawlaw ah hin dah biatak te i kan ṭan lawng ah hin dah kan Chinland hi kan humhim khawh lai. Kan chim lengmang bantukin kan pu Uk Lian Thang te hna an si zongah a kan liamtak cangmi cun kan pu atu kan pu Zing Cung te hna zong nih an rak chim lengmang mi hmailei ahcun standard army ṭha te i kan ser khawh lo si ahcun kan nih ram hi kan miphun hi pengtlang tam tuk kan um caah hin hmailei ah olnak in yong sung tapung bantukin a chuak kho ding tampi kan um caah standard army ṭha tein kan neih a hau ti kha a liam ciami kum 15 kum 20 lio an rak chim lengmang mi kha tu ah kan phan taktak cang. Cucaah cun atu ah hin a kenkip lo ah hin miphun le ram ca pei kan ṭuan ve cu tiah ti cio a si ko bu ah khan zeitluk in dah standard army kan neih lo ah hin hmailei ah zei dirhmun ah dah kan dir te lai? Cun standard army kan neih khawhnak ding ah teh a herh taktak maw kan mipi te cu a herh taktak ko ahcun nangmah nih zeitindah standard army ser khawhnak ding ah thinlung kan pek a hau timi kha nangmah na ruahnak te le na hmuh ning tawi tein kan chim ṭhan law kai lawm ko hnga. Standard army kan dinnak ding ah a chikhan poimawmi hmaisa bik ka rel ding. CDF tampi pengtlang CDF tampi kha piupian piang lei tuah ṭul. Khakha cu a zo paoh nih ka rel le a si dan hmuahhmuah ka rel le hrekhan nih in hua thei. CDF tampi kha ralkap ding in kan ding lo. NUG pakhat vekin kan ding. Khami kha rem hmaisa ṭul. Pio pian piang lei i tuah ṭul. I NUG vek i din kha a cang thei lo. Thuṭhimnak ah pakhat te malte ka relmi kha rak hua hlah hai sela. Tu vekin a feh vivo i Kawl ralkap hi Kawl ralhrang hi Min Aung Hlaing i tu thaisun tipsun hrawng ah maw a ka cel nawn lo mipi ah ana ka hluai ti bang sela mi tu na rel vekin Chinland cu Yawngsung tapung ah kan suak ṭheh ding. Cun Chinland sungah hi revolution ṭhe sela army chief a tam bik pi ne kan si ding. Kakuai wanji a tam bik pi ne kan si ding. Pine dang nakin a poimaw bikmi cu CDF pawl hmuahhmuah ka piu pian piong lei kan tuah ṭul, ralkap thinlung kan nei ṭul, ralkap vek i kan form awk ṭhat a ṭul, NGO thinlung kan nei nawn lo a ṭul. Ralkap ti cu tatui tatan taming si. Ralkap cu. Raldo rero lai ka pai nawn lo ti nga lo, ka ngam nawn lo ti nga lo, sakan pakhat kan ṭhu zik ke, hi nai sin kan nor ding. Mah thu i dungsip a nga lo. A mei nga lo i dungsip tu cu sit uprin a i kan lo yu ding ti rori i hmai normi kan si. Khavek tiang i kan din hmaisa a ṭul. CNA ah buainak um lo. Khavek ding in kha pinsin a vivo a ṭul. Kan nih cu tu dinhmun ah ready kan si ṭheh thlang. Kanmah lu a chet ummi cu kan ṭan hmu tete kha a yashi tin nan yat tu tal maw? Cun NCO pawl kha NCO tin nan ṭha te kai le khan cu kan nih cu ready si thlang. A ṭul le CDF in kan ding vivo thei. A ṭul le One Army ti si le tla kan nih cu chetchin a tun piong thei. Khavek ding tiang in kan nih cu kan form aw cia. Tu dinhmun ah ready kan si cia kan nih cu. Khavek ding in kha um a ṭul. Cun CDF tampi kha Standard Army ding in kha muamman tein nan le ralkap a chi khan sit tein nan tha te muamman tein nan kaisal tla tul. NGO thinlung kan hlon tul. Hmaisa bik ah CDF si ruang i samsau pipi ret ti vek tla kha a si thei lo. Standard Army ding in cu ralkap tatui tatan taming tiang i din hmaisa a tul. CNA hrangah cu harsannak um lo. Ready si ve cia ko. CDF tampi sawn tu kha. Cun CDF le CNA zate kan pongkhawm in Kawl Chinland sung Kawl ralhrang nakin a let in kan tam. A let thum lai in kan tam cia. Yang ruangah kan ne thei lo ding. CDF tampi kha Army pungsan i pyawng awk a ṭul. CDF hming kan hlon lo le hmanh kan ralkap kha Army pungsan i pyawng a ṭul. Khakha a dih ka cia bikmi point si. A fiang thei ko lo pei maw? A ṭha tuk ṭha tuk ka ti lo. Siseh kha Pu Mawi, nangmah sinah caan kan pek ṭhan. A siseh ṭha tuk i Pu Puite atu in hon chimmi Pu Cung te van in halmi he pehpar kha atu hi tahchunhnak ah nan nih Hualngo CDF kha Hualngo C Hualngo ram CNA battalion ti bantuk phun in khin va um siseh law nan okay tinak kha va si hnga. Le khati bantuk in khan atu i Hakha battalion CNA Hakha battalion ti bantuk, Zophei battalion ti bantuk, Thantlang battalion ti bantuk, Zangiat battalion, KKG CNA battalion ti bantuk atu i Chinland acozah tang i a ummi vialte paohpaoh kha one army one command kal khawhnak hnga ding caah khan fak tuk i va thlen hau lem loin khan atu bantukin nanmah le myone pengtlang dirhmun cio dirhmun in khan control tu si battalion kha khan CNA CNA battalion i va dir viar khawh kha a si ko te ko a si ko hnga lo maw kha ti khan. Si a feh vivo ding. Khami kha netabik i kan tum ahcu khami thotho kha a si le ding. Cu ruangah yang si le tla a tun piong thei ding in kha kan nih cu ready in kan li cin cia. Ready in kan tuah cia. Cun pakhat kan thei dingmi cu mipi hrekkhat nih le hrekkhat CNA, CNF, CNA duh lotu nih an thei fiang duh lo hrimmi thil pakhat a um. One command, one control. Maw one command, one control in kan feh tikah kha ukchuyi pitu ukchuyi kha CNF CNA nih a rolo riai lo sit ah lawng si. Tu ah tla one army in kan feh ding le hman kha political win lam kha a um thotho. Tu ah one command, one control, one order in thong ni le 22 ni February ni 16 ah kan feh. Pitu u chu i reng reng CNF CNA nih a rolo riai lo. Kanmah HPO thotho nih a fehpi. Ralkap lawng kha ral do ah a cu um ding in le ral nehnak ding in kha command pakhat a ṭul. Command pakhat a ṭul. Ka rel rero ṭheo i voi tam ka rel dah zo. Ri le ṭio 2022 ah kan kap. Khana lai ah a ralkap um muahmuah i 30 le ti lawng an si. A dotu kha mi 98 za va ti ko kan neh lo. Command kan cu awk. Kha vekin ral neh thei lo. Command pakhat tang i um hmaisa ṭul. Khami ding in CDF tampi nih cu an thleng awk dingmi cu NGO ṭuan vek i ṭuan a ngah lo. Ralkap vek i ṭuan ngah ṭul. Cun CDF tampi hi full term i ṭuan ṭuan lo an um siin ka hmu. Kannih cu full term kha usapi si. Full term in kan feh. Ralkap tampi kan nei. Full term hi 70 le ti kan um. Yang tik lai tla ral do theimi ralkap tampi kan nei. Nan full term i ral do thei ready i ralkap vek i sanit ta chei kan tuahmi hi 138 kan um. Ral do khami ah shidan fe thei ringring mi 74 kan um. Full term ummi 138 kan um. Khami sin kha Ral ready ral do theimi 78 eh pali kan um. A ralkap cu tampi kan nei LDF pitu sit 60 leng kan nei. Full term lo i a chingpai i rami thawn cu tampi kan nei si. Khavek tal li li chin lo le a nga lo. Si si. Si zei bantuk dirhmun hmanh va si seh law, zei one comment zong va si seh, zei bantuk dirhmun zong kha va si rih ko seh law, a biapi mi tu cu ralkap bu ngan tak a ṭhawng takmi neih cu kan hau ti kha cu uh, hopoh nih kan cohlan khawh dingmi kha a si. E, atu i Standard Army ti kan hon ti tikah hin kan atu i Chinland Council cozah tang i Kakuayi Wanci ṭhan tang ah khin tahchunhnak ah CNA khi an tam tuk ve tikah an zaten si kho hnga lo. Upama CNA in 500 va si hnga. Hakha in 100, Zophei in 100, Hualngo in 100 ti bantuk phunphai in khi bantuk phun in khin atu i Standard Army ti bantuk kha titan va ser awk teh a ṭha lai maw? Mah kha kha a Chinland acozah ka kua UNC ṭhan ah i control ding in. Kha vek kha cu a cang thai lo. Ya ti le khami i tel lomi kha ralkap le ralkap sungah iang an ti ding. Lungrual lonak, rem lonak a suak. Thuṭhimnak ah CNA cu a um zatzat kha a um ding. CDF pawl paohpaoh kha thuṭhimnak ah 200 cio hei ti sela. Hakha CDF a dang ralkap pawl kha yang tin an tuah thlang ding. KKG Curuangah kanmah kanmah um zazat ve kha khami ihsin komawk i CDF phuaikhat ah a mal bik meithal 200 200. Ret thluh. Aw. Khami deih ding kha. Cule kanmah um zat vekin cuna ah tuah dingmi pakhat cu thla cu tiza sungah ralkap cu zan nan nei tum ding ti cio kha. Khakha a poimawh. Cun khami dingin kha mitui ka relmi a chikhan cia bikmi cu a chikhan sitin nan ṭha tei muanman tin dan pek sal i ralkap ukchuk dan i ukchuk awk hmaisa ṭul. Ralkap rori vek i ser hmaisa an ṭul si ko. CDF tampi kha NGO thinlung kha hlon a ṭul. Hrekhat sisi kan feh i tu fung kan ting tikah hrekhat CDF cun duh lo cu tan si lo ralkap ah cu kha vek tete kha fung kha kan nunnak si lo pi ralkap kha a ming pakhat tangah um thei ṭul anmah sungah tla kha kha um ṭul. Thuṭhimnak ah hrekhat ah ka rel lo mai di kha cu ku i va ṭhi khai pang di. Siseh ah si bia tampi kan i ruah i ngaih a nuam. Kan van i chiah ta rih lai i dim dim kha tunai kha music le vei kha a hon ṭha ṭhi ṭha lo i atu hi a ṭha cang hnga maw dim dim? Ka van remh ko le ṭha ko la te ruah le. Ṭhat le ṭhat lo van ṭhet pa nak zong siseh law van kan tongh piak ṭhan hnik law. Elo elo. Maw lunglen par ṭha timi si la. Zophule tu thing tiam pa khuado cun na lengdo pi bir par tha cuang mi cu. Dim dim kan tlangval no lio cio ah kha bantuk aw kan nih kha khualhring tlang kan si Pu Ngun Pu Ngun Kio Lungzerh nanmah chung zong si ko lai. Aw. Mah hla hi a sak la a aw rak ṭha tuk a thiam tuk cu mu. Kan ngakchiat lio te cu si lai. A hnu hna hin kan rak zulh le a hlasaknak ah hin khati khan nungak inn i a leng i hla a sak poah khan khi inn leng inn tual khat in khin kan rak ngai le Pu Ngun Kio cu thiam hi kan rak ti tuk. Hi hla hi aho set phuahmi hla si? Kilhnin tahtlang kilhnin nih phuahmi sin te. Oh. Kannih Canada te hna in cun chum le chum mei pawl chum le ro mei pawl van kian ding hi ca si kho ti lo. A chah tuk la. Pu Ngun Kio, Pu Ngun Kio ka lungzarh si lo kha Faron do si kha Faron. Faron oh. Asinain lungzarh ah pem lungzarh deuh deuh khua sak kho ti. Hmm, an nu A donghnak ah mah kha kha An nu kha lungzarh si cu. Hmm. Oh. An nupi kha lungzarh sama cu Faron si. Oh, a aw cu ṭha tuk ve cu Pu Ngun Kio kha. Si. Bei kha Pu Moi, Pu Puite he a caan a pam le a dang kha Si. dim dim bia kan ruah nuam ngai nan Pu Puite he a caan kan kan lio te si ko. Mipi hi kan i fian lo ngaimi pakhat ZRA kong ah van hal ka duh ngaimi cu ZRA hi uh, 2014 a si rua ka ti 14 ka tlun lio ah khan anmah ZRA chung i a rak ummi a um ti lomi ai phuak cangmi nih khan minung tlawmte kan si ti khin rak ti i kha hnu khan man karh ṭhan atu ah hin ZRA an dirhmun zoh tikah Hihi mipi zong nih kan fiang lo. ZRA hi a ṭhawng ngai bantuk khin mipi zong nih kan ruah hna tikah a ṭhawng ngai khi an si maw? A cheu nih uh, 34 te pe in si ko cu ZRA tham cu. Tahchunhnak ah hiti kan van chim tikah annih pawl thamtham cu uh, anmah drug trade phun a tuah deuhmi zeimawzat te pe in si cu ti bantuk khan uh, ka thei tiah upa cheukhat nih an kan chimh tawn tikah atu an dirhmun zoh tikah hin kanmah ram chungah hin uh, an sakhan pawl hi zeidah law ram chung in i ṭhawl sehlaw uh, India ram hei ti bantuk Manipur ram lei kam ti bantuk pawl ah hin teh uh, an sakhan hi khi lei deuh khin maw uh, a chen seihnak hi si deuh kanmah ram chung lei deuh ah dah a si timi kha upui te kha zawn te kha cucun uh, atu ZRA dirhmun hi hna kan hnawh ngai cio ho ko kan si ah ralhrang tuk bak i kan ruahmi hna bantuk an si ko cang caah khan a ngaite kan ti si cu anmah tidim lak zong ah siseh ZRA hi an ram nemmam ve neih saih lo i bia kan chim tikah tidim ti bantuk phun i kan rak chim tik Zomi ti bantuk kan chim tikah khin a hmaan lem lo anmah Zomi lila lak le tidim lila lak ah khan ZRA hi ahohmanh an rem hlei hna lo kha kha si ko caah khan atu an dirhmun khi ram chungah hin teh ṭhawl viar awk an ṭha maw? Va ṭhawl viar zongah India che seih bantuk an si tikah khi hrawh taktak thai awk cu an fawi lo men lai ti bantuk. Cu anmah minung hi teh ramleng pawl nih tam ngai dawh bantuk le ṭhawng ngai dawh bantuk i kan ruahmi hna hi teh an si taktak maw? Asiloah an chim ning bantuk si lem loin zei huaha si lo dirhmun khi dah an dir ve ko. An konglam hi fiang deuh in na van kan chim ko hnga maw tiah. Awle, ZRA hi an rak ding pek ah kha India ram i nianglomi si Manipur ah maw? Manipur le Kawlram sung Chin Hill Chinland sung i ram pawl thawn state pakhat din tumi rak dingmi an si. A ra vivo i caan a ra vivo i Kawlram ralkap thawn hi voikhat hmanh an kap aw dah lo. Ka thei sual lo le an kap aw dah lo. I India cozah thawn ceasefire an tuah i tu Nui U Taw Hla i ah Kawlram sungah ZRA Eastern Command tiin Kawlram sungah a rak thawkmi lawng an si. An thawk ah kha mi 30 hrawnghrang lawng an si. A ra vivo i tu hi 60 hrawng an si. Cun khuakip ah ZNV an ti i aana in tindan an lakter i tindan an kaiter i kha pawl thawn kha mi 70 hrawnghrang a hlosia ngaingai cu tuṭum hi lammual hlum kiangkap ah tla kha mi 30 hrawng lawng hi an si ko. Kapawk malte ṭhi khei le an hlo ci an tlan ci vivo kha ti vivo si ko. I nan tu ah cu Manipur ram i e Churachandpur hrawng i tu Manipur Meitei thawn buainak i ruang i Kawlram vekin Zohnahthlak PDF vek i an dinmi anmah Zomi hrekkhat pawl kha kha pawl nih kha inn an ra phih ve i mi 70 hrawng nih motor pakhat le motorcycle 20 in an ra i khathawn cu tu hi 140 hrawng an um ding. 140 hrawng an um ding. Eastern Command an ti a hmaan ten ti le cu ZRA Eastern Command EC an ti khami pawl kha an si ko i tam cu an si lo. Nain 2022 ah kha nama kha duhtai hmu thawn Pitusit Necha Songtat BGF dingin kha MOU an sign ruangah Kawl cozah nih a bawm i hriam ralthuam hriam tla hriamhrei tla a pek le Nakheyan a pek Yangkim a pek. Cun Tedim ah tla siseh, Tonzang ah tla siseh, Cikha ah tla siseh, Kawl ralkap thawn an um tlang vivo. Tu ah tla, tu ṭhi hmu kan nei vivo nak ah tla leneci le thil dangdang hiang lo tu cu anmah Kawl ralkap si. Kawl ralkap an si. I aman ten tile ZRA an yang lo nak cu India ram i lenekai pakhat si. India cozah thawn ceasefire an tuah. Curuangah an luhsia theinak ding kha ZRA Eastern Command tin a dang in Kawlram sungah an ra ding mi si. Khallam le khallam cu an pe ringring ko. I Kawl ralkap nih hinah Tuithang kiangka ponak ah tla Tedim sin puai fight thawn le na ci thawn nasa tuk in a rak bawm. Lungta ah tla cu ti thotho lungtak ah vanzam tiang in a rak bawm ko. Cu ruangah rel rero ding a um nawn lo. Pi yang man evidence a tul nawn lo. Cuti si ah cutiang tiang i ralhrang nih a bawmh ve cang tikah atu kanmah CNA, CDF pawl hrangah hin teh khi thinphan awk an si maw, hnahnok kho ding an si maw, hihi hna i hnawhter awk tlak an si maw timi kha zei tuak dah an dirhmun a si ve lai? Thinphang ding cu si lo, nai cun hnok thei zet. Yang hman kan ti lo le inn rak kap ringring. Nikum lam fur sung tla cu zarkhat voi khat in rak kap ringring rak kap in tlan la la in rak kap in tlan la la cu ti ringring kan daw i kan yang lo nga le he na media phun kip ah Zomi Lumio tung tha in tum an ti la la ruangah kan supo la la kha ti ringring si ko. Media lam ah kan ti lem lo nain voi tam tuk cu kan kap po thlang e. Kap awk si lo kan khual tlawng in rak hnai nawk. Cun daiten kan um le Lentlang hrawng tu i lilan sung khami pawl kan iang lonak pawl kha tonglan sung lilan sung umnak pawl kha a hlai sin in rak kap la la khat ringring si ko. Nai cun nai nok ringring ko. Cun pakhat kan thei ka fiang tuk i ka thei mi cu khual ka tlawng theu cu khi lam dar khai ngen te Buk phir khi lam ka tlawng theu i mipi nih an ṭhokhan lo ti fiang tuk in ka thei. Kawl ralkap vekin an sual an ṭih ruang i lekhan mi men an si. Cun voi tam tuk ka tlawng tikah an mipi nih an relmi aa hmun dang ihsin ra ṭhawn lut pawl nih an fale pawl ZRA an lut i kha pawl nih an ṭhohkhan i kannih nih cu kan tuar lo. Lungchung mu in pek thei le cu kan lungawi nasa ti rori si ko. Nain hrekkhat khua ah cu za ah za rak ṭhohkhantu tla an um ve ko. Khakha cu thuman si. Atu i anmah Zomi media pawl i an chimmi hi na van thei kho hnga maw? Cika khua hi anmah ZRA nih dihlak tein an control ko ti bantuk i atu i an media an van chim lenmi pawl hi teh hihi anmah ZRA nih cun maw dihlak te cun 100% cun control ko hnga? Cikha hi Kawl ralhrang ummi 14 hrawng lawng an um i maw? Tu cu Tonzang ah helicopter in an ṭhawn ṭheh i Cikha kiangkap hrawng hi ZRA a chipiunak si. An headquarter Muvanlai camp an ti tla Cikha kiang Haichin kiang ah um. I Cikha ah hi cu ZRA nih an control ve nasa ding. Cu lo cu tui a tang hrimi cu Suangsang camp an ti Hnalan kiang ah Kawlram lamsian ah um. Cumi pahnih lawng a tang thlang. A dang cu kan khang ṭheh zau. Nan bia kha fiang in ka van ngaih lo phone ka van chawn pah le minung kha zeitluk hrawnghrang dah an um lai timi kha nan i let ma let lo hme? Kawlram sungah cu 50 po an cin an um ve. Manipur lam ah ummi thawn cu za le ti hrawng cu an um ve ko ding. ZNV thawn pawng in maw? An tlawm te ko ti. Mah cu anmah India ralkap ti bantuk India cozah nih hin teh va um ko hna seh ti bantuk khin man hei ruah sawsawh ko maw? An huat ngai ve hna maw maw asiloah anmah he khin pehtlaihnak an nei kho maw? India cozah thawn ceasefire an tuah i tu Manipur in rami pawl hi India cozah nih a thei le cu khakha an ceasefire tuahmi kha a ṭhihkhai ding i India cozah nih a kham sal ko ding. Ceasefire tuahmi an si. Cun Kawlram sungah ZRA nih voikhat hmanh ral an do dah lo. Manipur ah tla an do ngaingai lo. Tu Meitei thawn buainak ah tla midang thawn an lungrual thei lo. An tel duh ngaingai lo. Poisa hawlnak ah an hmang ve. Eastern Command nih an Eastern Command nih an hruaitu bik hi Haimual khuathar mi si. A hming kei zoh ta ding. Mang Suan Thang Haimual khuathar si cun Cornel a ti awk ve Haimual khuathar mi si. Cuti si ah atu i ZRA hi atu tuan deuh kan chim bantuk khan tuan deuh ah khan Zolen hei ti bantuk PDF Zolen ti bantuk anmah CDF pawl te PDF Tidim leikam pawl an buk hna chet te an rak khampiak hna an facang hna zei kan ti la an rak a phunphun an rak toih datsi hna an rak toih piak hna ti bantuk kha rak si i atu an dirhmun ah teh ZRA hi atu ah kan van thei fiang tuk lo i Tidim Tonzang kong lei kam kha mipi dihlak ah hin teh an dihlak te khin an dirkamh ve hna maw asiloah anmah le anmah karlak ah khan zeituak in dah ZRA dirkamhtu khi Zomi lei kam ah zeituak dah an si hnga khakha mipi van theih awk ah ṭha hnga maw? Keimah ka thei tawk ah cu Tedim PDA an khangsak hmaisa bik an sakhan le an thil an chia suasak cumi ṭhe ah Zoland cumi ṭhe ah kannih tuhnu kha CDF Tonzang cun an mipi nih hi zaza cu an ṭhokhan re lo kha cu a fiang tukmi si an ṭhokhan lo. Zomi muahmuah nih an ṭhokhan lo. A ṭhokhan tawktu hi tawkfang cu an um ve ko ding. An mipi nih an dinpi lem lo. Hihi mipi cheukhat nih an dirpi ve mi hna a ruang hi uh, zei bantuk in dah mipi hi an, an i tinhmi khi zeidah a si ve? Zei khi dah uh, zei kan ti la an an khel duhmi an ram khel duhmi khi zei khi dah a si ve hi hi mipi cheukhat tete hi an hruai khawh ve hna tikah hihi an i tinhmi hi anmah Zomi ca bak khi thil ṭha a chuak kho ding si maw asiloah mipi an hlennak hna deuh khi dah a si an dirhmun taktak he a cheu nih drug trade bantuk minung i ruatmi an um a cheu nih anmah Zo uh, Zomi caah biatak tein rian an ṭuan ve ti bantuk kha si tikah hihi mipi hi an hlenmi hna maw si maw silo mipi caah thil ṭha an ruah ve mi um rengreng maw an i tinhmi zeidah a si set hi hi ZRA. An timmi cu Zomi state, Zomi pine si. Manipur ummi thawn kanmah ram sung i ummi thawn i Zomi pine kha an rak tum ve nasa mi pungtla an nei. Cun mipi hrangah thil ṭha tuah le tuah lo cu ka hawl tuk ka hawl dingah a har tuk ruangah anmah Tedim mi lila, anmah Zomi lila, anmah ṭhokhan lo tu an thahmi hmuahhmuah hi mi 52 an um ve. Kha pawl kha anmah Zomi nih an ṭhokhan lo ruang i sayin thawn an rak tuahmi si. Khami ah kha a hrek cu Kawlram mi an si, a hrek cu Manipur lam i ummi an si. Cun mipi hrangah thil ṭha an tuah maw tuah lo cu tu ah ka rel ding i Tu ah Kakuaisi pawl hi anmah ṭhingchuk area ah kakuaisi le thil iang rengreng tuah theimi an nei lo. Cun hrekkhat ah cu Kawl cozah thawn pawng in tlawng an kaitir cucu si ko. Cun Tonzang le Cikha myone nih mipi khua tampi nih an ṭhokhan theinak dingmi an ṭhokhanmi cu Tu ah relrero ding in a ṭhalo nain tu ah cu ka rel ding. Bingkhin lawnglawng si. Cikha Tonzang a tlang a tlang in bingkhin si. Khami bingkhin kha an kilsak. An kilsak. Khami bingkhin in kha pawisa an lak. Kha tikah bing bing a phunmi khuami pawl nih cu an ṭhokhan a ṭul si an ei hawlnak hrangah. Kan siatsuah lo. Tu lungtak tu nai kan kaponak kiangkap tla bingkhin ṭheh si. Cikha lam tla bingkhin ṭheh si. Cu kan in hal ta chap law cu bingkhin pawl cu anmah ZRA nih anmah business ca an cinmi ma si lai asiloah anmah Zomi lak i ram le miphun zong si lem lo i an mirum cheukhat nih dah anmah sipuazi ca i an tuah i an cawktermi hna bantuk dah si hnga? Aman ah cu cikha tonzang ei hawlnak a har. Facang le thil dang a ṭha thei lo. Curuangah mipi nih an harsat ruangah bing an cing. Kha bing an cingmi kha ZRA nih an kilkhawi sak. Tax an lak. Kain cun mi, cun kain mi. A tlang a tlang in bing khin si. Siseh. Kan van theih fian le ṭha kan i lo. Tampi na van kan chim i. ZRA kong hi cu ZRA kong hi cu mipi zong hi kan i fiang pah cikcek cang lai dah tiah zumhnak ka nei. An dirhmun i fian a hau. Zeicah ti si ahcun mi tampi nih thlachiat ruat kan ti lai cu kanmah le kanmah i kah le i doh ti bantuk hna i bia chim mi thinlung put a nei mi tampi kan um. Le kha kha ho paoh nih kan thinlung put si ko mah le mah ahohmanh nih i kah le i doh kha kan duhmi kha a si hrimhrim lo. Asinain ZRA dirhmun kha cu ai dang hrimhrim an i dang hrimhrim. Ralhrang he a ṭangṭi an si i hmunkhat i atu bantukin hlan tein CNF-CNA doh le kalh le atu bantuk i ralhrang lei ṭang peng an sinak kong le an dirhmun le an rianṭuan ning le an sining kha mipi zong nih fian chin lengmang kha a hau. Hi khan tuk zawn tete kha fiang tein na van kan chimh i a ṭha taktak. Cuti si ahcun a donghnak lei kan caan kan kal ko lai i hon tlai pah cang i Tuzan dirhmun in cun i dim dim Pupui te nangmah nih na donghnak ah na siaherhmi te van kan chim ta law. Cucun dim dim nih a donghnak ah hla fung khat te van kan sak piak ta lai. Pucung te nih donghnak thla kan cam piak lai le kan caan kan donghter te lai mu. Tucu kan revolution hi ṭawlai hi himi hlan ah 88 ṭawlai kan rak tuah. Kum thum kan do le cu kan neh ṭhe ding tiin kan thinlung ah rak um i tu kum 36 a kim thlang kan neh rih lo. Cu ṭhalpau dothlennak hi nui u ṭawlai ah himi ka rak lut ah cu a mal bik kum hra kum hra cu kan neh ding iangkim a felnak ding ah cun tiin ka rak lut sal. Ya ti le tu cu a Kawl rori nih an do ve. A tuar bik hi Kawl an si. Kawl rori nih Kawl ṭong in cu a min hman an ngah i an do. Cun Kawl kan tluk lonak cu kan khua le khua an khangsak, a khua khua in mi 30 40 an thahsak. Kan nih Chinmi cu siseh revolution kan bansan dei ding. Annih cu khami paoh le khua an khangsak paoh le a dotu an tam sinsin, an karh sinsin. Khakha Kawl kan tluk lonak si. Khami ruangah tutum cu kum hra cu iangkim a fel ding i kan neh ding ti kha ka thinlung ah a um cia. Cun cun ah malte ka hei zep deuh ding i kan mino ṭhangthar tampi a thawk ah an lut ciammam do ding in thla hnih thum thla nga ruk kum khat hrawng i neh ding ah an ruat. Neh lo tikah an beidong i an suak sal ciammam lala. A cem tiang i do tum le do thei do tumnak thinlung mino hrekkhat nih kan nei lo. Kan ra vivo i tu Chinland dinhmun ah kan Chinland cu tuhnu kum thum ah eh tuhnu kum thum hrawng ah cu kan fel thei ding ka ti tu kum thum a kim kan fel thei lo lala. Nain ka thinlung ah tuhnu eh a zaten kum nga maw kum sarih ah maw cu hi revolution hi hi Kawlram iang lo hi a fel thei ding ah ka ruat. I ka rel duhmi cu khami hmanh kha tu cu a ti chia nawn lo lala. Ya ruah ti le 88 ah CNF CNA kan rak thawk i Kachin ram ah ral kan do i Kachin ram in kan rak tlung i ralthuam thawn kan thinlung sikdat tet cuah zetin kan ra tlung. Kan Chinram kan rak thleng ding, Kawl ralkap kan do ding, kan nor ding, kan ne ding ti thinlung pu in kan ra tlung. Kan ram sungah kan rak thleng ngaingai hiang hmanh kan tuah thei lo. Ia ruangah ti le thil pakhat khat kan tuah meithal Kawl ralkap kan longsak Kawl ralkap nih kan tlanpi zo ti theina fengfeng in a kiangkap khua pawl ko thla hnih sung maw hram lakah an meithal an hawltir. Kan ngah an ngah sal nawn lo ding ti thei fengfeng in hremnak an pek i meithal an hawltir. Khatin kha CNA le mipi karlak ah kha hem in thlak huatonak in tuh. Hua hua aw ding in Yang kan va tong ti le sisi pakhat maw tua kan tum pastor le khua upa pawl nih lamzin lakah in ra an ra i thlacamnak thawn zaangfah in rak dil tua lo ding in in ti yang hman tuah thei lo ah kan suak. Nan theithiam ko ding ka rel duh cu. Khavek lawnglawng si til kan tuah zing le khua upa mifim pastor pawl thawn nan ra thlacamnak thawn zaangfah ten tuah lo Kawl ralkap Kawl cozah ral sit sit a suya nih in hremnak an na tuk an ti. Facang kan va dilnak facang in pektu khobawi thong an thlak thi thizik in an vuak Thawng an thlak. Khuabawi ṭuan ngam tla an um lo. Mizoram le Kawlram lam ah an vai ṭheh. An rak awng min. Kawl cozah nih. Shiza shit ayi khe nih khati yang lo ah. Tu tla Kan neh zik te thlang ah Kawl cozah nih khami tactic thotho kha a hmang lala. Khami ah kan lut lala thlang. Kha si le cu hi nui u tawl hi hi kan duh hnakin a rei lala pei maw ti hi khua ka ruat tam zet thlang. Pastor an rak tel thlang. Mi ṭhekkhat Kawl cozah tactic ah kan lut lala thlang. Kan lut lala thlang. Khami chan lai vekin khuabawi le thil dang cu kai in an hrem in thong an thlah ngam lo. Yang an rat tuah. Inn kap le nan khua a kang ding Mindu yua pia cia lei me. Mindu ngaru pi yin inn kap le than talan lu pia cia to si ya me ti kha. Khami in mipi thluak an iang lo lala thlang. A ra lala kan pastor pawl Kan pastor pawl an ra rawlawk lala thlang. A poi nasa. Thlantlang mipi nih mitthli tlak cing i an pek awknak kha kan zir ve tum lo. Kan khua nan ram kap pang le thlantlang veng in cang kan duh lo pi ti kha a si thlang. Kawl ralkap thang ah kan lut lala thlang kha kha mipi nih fiang ten kan thei a ṭul. Khami kan ṭih sung cu Kawl ralkap, Kawl cozah, Kawl ralkap a zung i sin hi a hram tiang i phawi i hlon cu a har nasa ding. Curuangah mipi ṭha ten kan khuaruah fim te kan hman a ṭul thlang. Kan hman a ṭul thlang. Cu vekin online ah social media a lar vek ah cun lungrual lo zet kan bang. Thu hi tampi kan post rero lo. Kan mah sit zong i telmi kha ṭha ten rak ngai u. CNA kan nih CDF Hualngo ram KKG CDM Siyin Siyin Tedim PDA CDF Zangiat CDF Matupi CDF Ashu YDF Yaw Huai kua ralkap si kan sit cawng ah. Cu ruangah mipi nih lungrual lo ah nan ruat pang ding. Cu vekin sitcawng pakhat sawn ah zozo a tel ka thei lo, kei thawn a sai lo. Ralkap pa cu mah thawn saimi lawng kha thei tul, mah thawn sai lomi kan thei tam tuk le a ṭha lo. Cu vekin pakhat Standard Army dingin a chikhan ciah bikmi cu CDF pawl hmuahhmuah piupin pyong lei i kan tuah a ṭul. Ralkap thinlung kan put a ṭul. NGO vekin hnaṭuan in a nga lo. Ṭatui ṭatan ṭameih a chikhan sitin nan thawn ṭha tei kan tuah sal a ṭul. Khammi kha Standard Army i a chikhan bik si ti kha tu sun hrangah ka siam thei tawk siseh ka lungawi. Kan i lawm tuk. Ah, biangeih nuam taktak, a ṭha taktak, kan i lawm taktak. Asiahcun ah, caan donghnak lei kan van kal lai i dim dim nih van kan dang ta ko sehla a van kan ṭhutpi caan ah hin cun teimak van kan chuahpiak ko seh law cucun pucung te nih donghnak kan tuahpiak te seh. Hello, kai lawm. Tu ka sak ding hi US khua kan sak ning freedom nemmam ca ce choh kan si timi Pu Kio Hmung a phuahmi hla kha si la. Kan beisei ram ṭha America ram ruahning bang si lo nan ti cio hna maw zeidang van chim lo ing ṭhawng u si mu pasal ṭha ṭha zong nau um kan tam ngai. cheukhat hna cu semmawng hnuk cim lai lo zong an ruat ti lo. Coval nih an luang liam lai ti phang hna e. Kan updei ni tal hi thlen a hau lai an ti. Aho ṭuan hrek lo freedom an ti ṭung i khan dang cungah merem kho ti lo kei rum lam zawn ah thaisung ṭuan kal cu innka i ton zawn tualpar i ton zawn Hi ahcun nutung cheukhat hna cu semmawng hnuk cim lai lo zong an ruat ti lo. Coval nih an luang liam lai ti phang hna e. Kan updei ni tal hi thlen a hau lai an ti. Rawl thaw zong a sung lawi kho lem ti lo thaisung lo chuan rawl dum cang na sau cang cungel cel a me rika ram ngai cu freedom nemmam cu a ce cho kan si. Dollar ti ahcun nutung cheukhat hna cu semmawng hnuk cim lai lo zong an ruat ti lo. Coval nih an luang liam lai ti phang hna e. Kan updei ni tal hi thlen a hau lai an ti. Tleirawl nutung pawl rian te van ṭuan cun bengka ti tuah hna an bia za long patung pawl lungre thei bu thin dong in tangdor nun an cawn piangthar ṭung lo ah. Dollar ti ahcun nutung cheukhat hna cu semmawng hnuk cim lai lo zong an ruat ti lo. Coval nih an luang liam lai ti phang hna e. Kan updei ni tal hi thlen a hau lai an ti. Hello. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Sisehlaw tuzaan kha dimdim na kan telpi kan i lawm tuk. Pathian nih lam in hruai sehlaw a kenkip lo ah kan in hman thluahmah ko le a ruang cu atu bantuk biachim lawng te hi mipi ca zong a har ngai tawn le nangmah nih i tluk i chungkhar kong nan buai cio bu ah na ti khawh tawk te ram le miphun ca caan na pekmi vialte lakka sala lo ti te kha van chim ta tha van in pek ta ve ka duh kan i lawm tuk hringhran. Cun pupui te zong kha nai manh lo tuk bu ah caan na kan pek. Cun Australia lei i kan nuci nih khan pupui te kha dollar 100 te rak ka pek piak te tiah a van ti le a cung zong kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh Australia lei in si. Sisehlaw kha kan caan donghnak lei ah thla tawi tein kan cam hna la le kan donghter ko hna lai. A kan zohmi mipi nan cungah tampi kan i lawm ti kha donghnak te van chim ka duh thla cam hna usih. Zungzal dawtnak he lam a kan hruaitu Bawipa kan Pathian Bawipa tuzaan ah Bawipa nangmah sin kan in hal bantukin kan program kan biaruahnak zong tlamtling tein Bawipa tluang tein lam na kan hruai a dih tiang na kan umpi caah kan i lawm tuk hringhran. Thaizan caan zong Bawipa nangmah nih caan ṭha kan serpiak ṭhan ko. A tang ding a tang rihmi kan caan vialte zong nangmah kut ah kan in chanh. Kan i lawm tuk ti chim in na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ah, mangṭha chin hna Kan zohtu mipi bye bye law.